Kalau sampai Bratasena nerusin perjalanan, bakal ditangkap pada diri aku, kalau perlu dibunuh pada diri aku. Begawan biasa yang sudah menjadi buta denawa menjaga perjalanan Bratasena. Tunggu. Siapa diri sampai? Tunggu dulu, tunggu. Nah sekarang para Pandawa lima udah dikasih pelajaran, gak jadi soal yang udah ya udah, yang belum mah jangan diulang lagi. Jadi menurut yang bagaimana ini ya? Ya karena kemarin batas terakhir hukuman para Pandawa, berarti sekarang para Pandawa udah bisa datang ke negara Astina, bisa menguasai lagi negara Amarta yang diambil para Kurawa. Namanya orang apa saudara, bagus jelek kita musyawarah. Jangan pakai cara kekerasan, jangan pakai otot kalau bisa. Maksudnya ya dari para Pandawa lima mana Nakula Sadewa? Nakula Sadewa di luar yang nggak mau nyampu. Ya, dia malah lagi jajan, dasar gitu kek. Jajan dari mana duit kagaknya? Terus maksudnya yang siapa kira-kira yang pantas datang ke negara Amarta, ke negara Astina, yang bagusnya Ma Arjuna. Sebab apa? Sebab Arjuna mah sabar. Bisa nahan emosi, bisa nahan amarah. Maklum pan para Kurawa di mah kalau udah ngomong, kalau bahasa Inggris bilang mah seceplak secepluk. Sekarangnya sendiri. Orang mau senang ke, orang mau tersinggung ke, mau kagak ke, buat para Kurawa mah nggak ada masalah. Iya, emang Bratasena yang gagah, cuman Bratasena mah pan malum deh, emang nggak boleh aja rasa tersinggung, asal tersinggung dikit berantem. Ya buat Bratasena tombol sifatnya para Kurawa bisa diajak musyawarah, kalaupun nggak bisa diajak musyawarah berantem ya berantem, Bratasena mah udah siap cocok. Emang ngomongan dengan begitu, begitu. Mengatuh kalau gitu anak ibu Arjuna Satria Panengah Pandawa, kaulah ibu segera datang. Bagusnya memakai cara musyawarah, jangan pakai kekerasan. Ya, didoa pada diri kakang Bratasena Rai Arjuna. Hati-hati di perjalanan. Mangga atuh Rai Arjuna segera berangkat. Atuh kakang kaulah permisi di hadapan. Hati-hati di jalan, pasal banyak. Arjuna dari hadapan Begawan Abiyasa, tujuannya mau minta negara Amarta yang udah dikuasain para Kurawa. Sampainya Batara Kresna yang mendengar kabar kalau para Pandawa lima teh ada di pertapaan Gunung Saptarengga, sampai di hadapan Wiku Begawan Abiyasa. Wadah, eyang, kalau Batara Kresna mau menghadap di hadapan, masuk. Waduh, Batara Kresna masuk, masuk, Datang datang ademan, hampura diri kawan yang duduk. Batara Kresna datang datang ademan. Bibi dari berapa? Aduh, ampun, bahagia rasanya bisa ketemu Batara Kresna. Saling saling sumawan. Kaulah mendengar kabar para Pandawa lima ada ini di pertapaan Gunung Saptarengga. Rasanya gunung yang paling gede dibandingkan hati Batara Kresna teh masih gedean hati Batara Kresna. Ya. Cuman kagetnya Batara Kresna, para Pandawa lima, Nakula, Sadewa ada di luar lagi pada duduk main catur. Orang lagi rapat, orang main catur. Yang tiga, yang dua ada, tapi satu ini nggak ada, Panengah Pandawa. Beda banget rasa ada yang kurang. Jadi Arjuna teh barusan mundur ini dari pertapaan Gunung Saptarengga, Rai. Maksudnya iya hubungan selesainya hukuman dari para Kurawa, maksud Arjuna mau minta kembali negara Amarta yang udah dikuasain para Kurawa. Dengan siapa Arjuna berangkat? Ya sendirian, Batara. Apa jadi kaget begitu? Yang tentu tahu sifat para Kurawa. Para Kurawa teh bukannya tibang kepengen menyingkirkan Pandawa lima, kalau bisa mah Pandawa lima nyawanya pada kagak ada. Nah, sekarang Arjuna datang ke negara Hastina sendirian, sama aja itu mah. Bahasa Inggris bilang maulah nyamperin gegebuk. Iya, emang maksud Arjuna mah mau musyawarah pada para Kurawa, tapi yang tahu sifat para Kurawa, ya rasa Betara Kresna sampainya Arjuna di negara Amarta, belum dia ngomong juga hampir-hampir udah dikepung. Hampir-hampir ditangkap pada para Kurawa. Kalau tidak ditangkap, coba kalau di waduh, apa nggak datang dari tadi atau Batara Kresna? Kalau sampai kejadian Arjuna di negara Astina, tombol sifatnya hilang, dia punya nyawa lecet, dia punya badan dikurung negara Astina pada beratasnya. Ya tunggu ini yang lain di sini, biar nanti Bratasena yang datang ke negara Astina. Naik, naik Bratasena ini kakang ini dihancuri negara Astina kalau macam-macam pada diri. Kan emang orang dari sore udah marah-marah terus. Dari sore emang udah ngambek nggak berhenti-berhenti. Pertama atau rokok nggak kebagian, dia marah-marah. Kedua, orang-orang diseduhin kopi dia kagak, marah-marah karena dengar omongan kayak gitu. Ya pikir Bratasena mah iya itu omongan diri sampean Batara Kresna. Ya rasa diri saya memang begitu kenyataannya, ya wajar kalau memang Bratasena rasa sakit hati pada para Kurawa. Karena mau begini aja dah, pada istirahat aja ini dulu di pertapaan Gunung Saptarengga. Eyang menyang rasa kaget Bratasena, segala negara orang lah mau digulung. Emang tikar lampi. Segala Kurawa lah mau dipotongin satu-satu. Emang apa? Baik kalau emang omongannya gede, nyalinya gede. Coba kalau omongannya gede, nyalinya kecil. Yang malu nanti yang juga. Tunggu ini di sini. Dharma Kusuma, kaula Eyang Kuntinali Brata. Saya Eyang Batara Kresna, bantu doanya supaya kejadian Arjuna sampai terjadi apa-apa. Eyang mau memuji Bratasena. Sebab apa? Omongannya gede, takutnya nyalinya kecil. Supaya Eyang kenal sama Bratasena, Bratasena nggak kenal pada diri Eyang, Eyang bakal mencala putra, mencala putri. Lah kalau putra. Nah, biar udah tua bisa jadi anak muda. Lah kalau putri. Biar laki-laki bisa jadi perempuan. Wih, ku bakalan biasa. Meramalkan dia punya ilmu penemu aji pengartik jampe pamake inanda kuma prada kumata aji cinanda kuma prada kumata aji kucing ngalih rupa kawan abiasa cangkrek malihwana tatia ucar jenama. Man, mau dijaga cucu aku, mau diuji sesuai nggak kira-kira omongan namanya nyali. Bratasena, tunggu dulu Bratasena, jangan diterusin perjalanan dari sampean ya. Kalau sampai Bratasena terusin perjalanan, bakal ditangkap pada diri aku, kalau perlu dibunuh pada diri aku. Biasa yang sudah menjadi buta denawa menjaga perjalanan Bratasena. Tunggu, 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 tunggu. Siapa diri sampai? Tunggu dulu, tunggu, tunggu. Panera ningali Bratasena ningali bocah denawa Selendra saling sumawa ya saling sumawa. Bocah denawa, jangan coba-coba diri sampean ganggu perjalanan Bratasena kalau memang masih pengen hidup ini di alam dunia. Dan terus terang aku kira penasaran Bratasena teh mau kemana ini malam-malam lagi ungkup. Aku mau ke negara Astina menyusul saudara aku Arjuna Satria Panengah Pandawa. Kalau memang Arjuna ya rasa diri aku Bratasena juga pengen selamat, maka kalau bisa jangan diterusin langkah perjalanan diri sampean Bratasena. Maksud Buta Denawa, lewat kiri dijaga kiri, lewat kanan dijaga kanan. Bagaimana kalau aku mau lewat terus dari hadapan diri sampean, dimatiin pada diri aku? Hah? Langkai dulu mayatnya diri aku, coba-coba diri sampean. Gara-gara ada batasan. Sebelum si Bratasena ngomong Kalau gak hilang dikejar mati langsung itu Buta Denawa berani menjaga perjalanan si Bratasena. Hah? Belum kenal kali Bratasena. Hampura Bratasena, yang salah mah bukan Bratasena. Yang salah mah eyang, gitunya mah eyang tibang pengen muji, tibang pengen nyoba sejauh mana keberanian Bratasena. Nggak taunya bener man, omongannya gede, nyalinya juga gede. Sesuai namanya itu sama omongan. Ya kalau gitu maksud diri eyang, kalau emang eyang udah ngerasain keberanian Bratasena, terusin perjalanan Bratasena, cuman Kalau bisa mah jangan nurutin hawa nafsu bae atuh. Iya. Jangan nurutin amarah bae, dah sebab nurutin hawa nafsu, nurutin amarah mah gak ada habisnya. Iya. Lagi hidup juga gak bakal ketemu tenang kalau kita nurutin hawa nafsu. Siapa yang nyebut nasi uduk? Acep. Baru juga jam 2 udah nyebut nasi. Tenang aja, Cep. Bukan nasi uduk, nurutin nafsu. Nafsu. Di doa pada diri Eyang Durga Cakra, selamat jalan, hati-hati di perjalanan. Jang Bratasena, ingat sekali lagi Eyang pesen pada Bratasena, jangan terlalu nurutin hawa nafsu. Banyak godaan kadang. Baiklah, kalau gitu diri kaula permisi. Eyang terima kasih atas doa juga rasa khawatir Eyang pada Bratasena. Tapi umpama kejadian Arjuna di negara Astina tong bersifatnya cilaka, lecet dia punya badan, tak hancurkan negara Astina pada Bratasena. Percaya, percaya, percaya. Mang, mudah-mudahan we nggak terjadi kekerasan ya, Mang. Iya, Wak. Astina sadar dengan janjinya, nepatin dengan janjinya sehingga cucu aku aman, tentram, adem ayem. Kenapa bingung? Tunda perjalanan Bratasena, kita ceritakan di istana negara Astina Purwa. Prabu Duryudana meminta pendapat Wiku Daruna selaku guru besar para Kurawa. Juga dia punya saudara Dursasana sekaligus adipati karena praja negara Awangga. Rama Wiku Daruna, Rama Guru. Ada apa, Den? Iya, coba segera datang di hadapan diri kaula, Rama Wiku. Siap, siap, siap. Bocah, bocah, bocah. Yang dipanggil pimpinan. Juga di Kakang Dursasana. Iya, ada diri kaula Dursasana, Kakang. Kakang Adipati Praja Negara Awangga ada. Adipati karena Praja Negara Awangga. Udah mulai ngantuk kayaknya. Tadi ngapain? Ganda serata PPO serata. Yang oli aja, yang oli. Ayo tuh nyai. Pak RT aman katanya. Jadi PTO jasa sama jasa. Ampura Wiku Daruna guru besar para Kurawa angger. Ya, silakan duduk dulu, Rama Wiku. Adipati karena Praja Negara Awangga. Mangga. Coba Kakang duduk dulu, Kakang Adipati. Kamawiku. Duduk, kakek, duduk, duduk. Urang rek kahayang kepada aku sarmana hatur dari mana pada Agus deui anu mang. Etur sesana hampura Kakak. Mangga di Kakang Nur sesana duduk dulu rai. Baturan mah kapayun heurang. Papa Mustika Jaya dia numpang. Siti meming pasewakan busana maneka warna serba kapuspitan miang pajerah ing sarwa rukma miang pajerah ing sarwa rukma ya sarwa rukma. Rama Darona Rama Guru, bagaimana keadaan Rama Wiku? Sehat Rama Wiku? Karena doa dari Angger Sinuhun Prabu keadaan Rama Wiku sehat tak kurang suatu apapun Angger. Dan biasa-biasanya Angger teh memanggil Wiku Darona secara mendadak seperti ini. Tiap-tiap gitu juga meren ada hal yang penting. Coba. Sabar dulu Rama Wiku. Kakang Adipati sehat Kakang. Seperti halnya Rama Wiku keadaan Adipati karena juga sehat tak kurang suatu apapun Rai Prabu. Dan mudah-mudahan Rai Prabu juga selalu dalam keadaan sehat tak kurang suatu apapun. Iya, terima kasih Kakang Adipati. Juga adik Kakang Dursasana sehat. Keadaan Dursasana sehat tak kurang suatu apapun. Kakang Prabu, mudah-mudahan Kakang Prabu selalu dalam keadaan sehat. Iya, baiklah. Rasa terima kasih kita pada Yang Maha Kuasa dan sebab semuanya yang hadir ini di istana negara Astina Tese. Dan makanya dikumpulkan pada diri kewasombongan ada hal penting. Perjanjian kita pada para Pandawa bakal menyerahkan negara Amarta setelah bisa menjalankan hukuman. Rama Wiku sedangkan menurut perhitungan aku bukan tibang sekarang, dari kemarin itu teh udah habis masa hukuman para Pandawa. Besok atau lusa pasti bakal ada yang datang ini ke istana negara Astina. Utusan para Pandawa meminta haknya yaitu negara Amarta. Bagaimana menurut Rama Wiku umpama nanti datang utusan dari Pandawa, apa harus kita serahkan negara Amarta pada para Pandawa? Rama Wiku Angger Sinuhun Prabu Raja Agung Negara Astina Angger. Rasa Rama Wiku Darona kebangetan akal kita pendek kalau sampai kejadian negara Amarta yang udah kita kuasai kita serahin lagi pada para Pandawa. Jangan lagi sifatnya tidak harta benda nyawa kita pertaruhkan. Pan itu teh janji kita Ramawiku. Janji mangger, tiap-tiap ada janji juga emang kudu dilanggar. Tong boros sifatnya janji kita pemimpin, pan kadang-kadang janji pacar juga sama pacar banyakan bohong. Masa kita kudu kalah tibang sama Pandawa 5 jeung tibang 5 orang, pan kita teh negara. Harta banyak di kita, pasukan banyak di kita. Umpama nanti para Pandawa 5 nuntut, udah aja kita matiin, matiin, matiin. Menurut Kakang Adipati Karna Kakang hampir-hampir nanti malam-malam. Hah? Sebagai pemimpin tentu kita harus menjadi contoh buat bawahan kita, contoh buat rakyat kita. Umpama omongan kita nggak bisa dipercaya, bagaimana nanti rakyat kita memandang kita? Tentu kita nggak bakal dihargai pada masyarakat negara. Lagi yang namanya hidup, baik kita jangan mikirin hidup hidupnya aja. Suatu saat kita bakal ketemu sama mati, matinya manusia bakal kita pertanggungjawabkan segala amal perbuatan kita di hadapan Yang Maha Kuasa. Lalu kata pulung teh jangan serakah-serakah. Yang namanya hidup serakah mah udah banyak kejadian, udah banyak contoh ada yang gara-gara hidup serakah rumah bener-bener kuat pada meletak. Gara-gara hidup serakah. Punya kendaraan bagus boleh serakah, kuat itu teh kendaraan hancur di mana-mana. Nggak hancur tabrakan juga ada aja nyolong. Tuh. Jangan serakah-serakah. Yang namanya hidup kebahagiaan kita jangan cuma kita pikirin buat keluarga kita sendiri, tapi buat orang lain. Kita kasih kebahagiaan orang lain, tentu kita juga bakal lebih bahagia lagi. Jadi menurut Kakang Adipati Karna sesuai janji kita kasih. Bagaimana menurut adik Kakang Dursasana? Benar kata Ramawiku Darona Kakang Prabu. Kalau bisa jangan kita serahin negara Amarta. Umpama ada tuntutan dari Pandawa 5, nyawa bakal kita pertaruhkan. Masa kita kudu kalah tibang Pandawa 5? Berani datang ke negara Astina, sama aja dia mau nganterin nyawa. Kakang Prabu Kakang, serahkan pada Dursasana. Nanti Dursasana yang bakal menjaga Pandawa. Jadi masing-masing yang ngasih usul jangan kita serahkan ini teh negara Amarta pada Pandawa 5. Entong, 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 entong. Nyari duit memang bangga. Nyari pantat bahasa juga kan besoknya ngegebol masa. Gebol saja. Peler jadi satu nih peler. Sedang mengadakan musyawarah sampainya. Arjuna Satria Panengah Pandawa di hadapan Prabu Duryudana. Kakang Prabu Ramawiku, kaula Arjuna Satria Panengah Pandawa mohon menghadap di hadapan Kakang Prabu. Prabu aja aja aja. Arjuna suaranya Iman. Ah, Jawa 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 Jawa. Dia mah lembut. Orangnya lembut, dia mah lembut. Belum bisa mah jangan dikasih masuk. Boro-boro sifatnya ada Arjuna, apa nggak ada Arjuna juga kita ini udah nggak pada muat. Pantat kita juga udah pada basah. Dah, Barang udah pada jadi satu barang. Barang siapa yang udah pada layu? Oh, sama? Saman mah nggak kehujanan, emang udah layu. Masuk Arjuna Satria Panang Pandawa. Masuknya Arjuna ke istana negara tanpa basa-basi, tanpa ditanya, langsung bubar. Yang lagi lapang atas perintah Wikuna supaya jangan ada masalah. Udah tiga lagi, udah tiga. Duryudana mundur. Karena mundur mundur. Adipati Karna juga mundur meninggal. Dursasana juga mundur meninggalkan Arjuna. Wikudaruna juga mundur sehingga rapat bubar kedatangnya Arjuna. Bocah, bocah, bocah. Bocah, bocah. Citra Yuda, Citra Gada, Citra Wirya, Tuan Arjuna ada di Pendopo Negara Hastinapura. Usir, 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 usir. Serang, serang, tangkap kampung Riung Buaya Mangga. Pan ini teh hujan ramah. Apa lagi nyari duit? Berantem main akan hujan-hujan. Rada angkat tongkok. Kurang ajar bener. Datangnya Arjuna ke pendopo negara Astina lagi rapat penting, satu juga gak ada yang ada ini di tempat rapat, semuanya bubar. Seolah-olah Arjuna teh seperti binatang yang najis, binatang yang menjijikkan. Baik, kalau gitu para Kurawa sama aja mau nyari gara-gara pada Arjuna. Hah? Jangan lagi sifatnya yang muda, kalaupun yang tua jangan lagi sifatnya yang bodoh, yang pintar ada di negara Astina, yang ngerasa jadi laki-laki kuat. Hadapin Arjuna Satria Panengah Pandawa. Jangan lagi sifatnya Arjuna kalah, kalipun seri Arjuna minta dikubur hidup-hidup ini di negara Astina. Arjuna mengeluarkan kata tantangan pada para Kurawa, kaget para sesepuh petinggi negara Astina, termasuk Ki Lurah Semar Badranaya juga Dawala. Juga rasa kaget mendengar Arjuna yang lagi nantang-nantangin para Kurawa. Udah. Saya, Pak, ada juragan kita udah. Mana, Pak? Itu. Maksud, Pak, ayo langsung kita samain juragan kita, kesian bener kelihatan. Kakang Semar, maafin saya kakak. Juragan, masih kenal saya udah juragan. Tawala, apa kabar? Baik juragan. Juragan Dipati Arjuna kelihatannya buruk karena apa? Banyak pikiran buruk. Menang-menang lara terus omongan kalau kata Kakang Semar mah kelebihan 2 kilo, kebanyakan lebihnya. Itunya wajarnya, namanya kita hidup di dunia melagi sehat menurutin emosi. Boro-boro yang sehat apa nurutin emosi mah, yang sakit juga ama ambek rada gampang. Hah? Ya apalagi Pak, kalau lagi hujan-hujan begini pengen kagak dibagi, kalau apa udah gede bener. Kita matiin. Buat pintunya habis ditendang. Iya, buat termos habis dibanting. Lagi nurutin emosi. Ada apa juragan? Kelihatan badan juragan rada buruk ini. Rada iteman, ongkok karang macam kelihatannya bokok ini juragan. Yang bokok masih aja, kirain juragan. Makanya hidup di dunia juragan banyak hiburan, banyak keluar kita. Kalau kita sering keluar, ya aturan kita pusing, jadi nggak pusing. Kalau di rumah mah kita pikiran tehnya enggak, jadi pada ada, ya man. Iya, ambek doang bakul. Lagi gawean kagak, kerjaan tidur makan tidur makan. Dewek mah bocah kalau kita tiba tidur makan yang biasanya kegalak ya jadi galak sama laki. Berut we ongko teh mah. Hah? Jadi berengut we jadinya. Apalagi sekarang nih acara malam ini disiarin, biar hujan begini juga tetap disiarin oleh Radio Irma. Itu Pak Haji masih ada. Masih ada, dia setia. Nanti malam minggu besok kita setel. Radio Suara Mustika juga, channel YouTube Kembang Eceng juga. Umpama kita pengen ngedengerin malam ini kita lagi disebut-sebut sinden, kita setel aja YouTube Kembang Eceng, kita setel aja nanti malam minggu radio. Duh, bari merem melek kita dicanyit ulah jeng-jeng teuing padang sur anu batu. Jatuh dari balik. Kalinya. Lah iya, hidup memang kudu banyak hiburan. Begini sih man, kalau kata kita mah, yang namanya hidup di alam dunia apa ada nggak ngopi, nggak ngerokok, nggak nyawer, nggak kondangan. Kadang-kadang tiba beras lenter kayak nggak kebeli. Lah rezeki mah dari sononya udah ada yang ngatur, Gusti yang Maha Kuasa. Yang penting kita berusaha. Sebab apa? Syariatnya dari diri kita, kita kudu usaha, kudu nyari. Hakikatnya mah tetap kita selain namanya Maha Kuasa. Saya giliran kue ge kompak. Kompak bagian hujan ge. Bukannya kue yang Maha Kuasa. Tadi ada wajib sore-sore di bangkuas. Di piring doang, bungkusnya mau kagak ada, tentu wajib pada kagak ada. Iya kan ini dimakan sama bungkus-bungkus ya. Tadi mah ada mah. Biasanya kan asal makan wajib kan kertasnya mah ada. Biasanya kalau makan wajib kertasnya mah ada. Lah ini mah masa kertasnya kagak ada. Jadi wajib kagak, kertas kagak, kita nemu kertas. Jadi bingung kita deh. Yang namanya usaha begitunya mah boleh. Orang lagi ngindarin hujan. Kalau ingat si sama mau boro-boro kue apa memang sayur semur daging kambing ini dikantongin, makanya kantongnya basah. Bagus. Orang kantongin sebut. Makanya kalau kemana-mana dia mah suka dilarang nih. Semut mulu. Tuh. Dia orang pantatnya mau daging. Ya, buat para penggemar Radio Irma, buat para penggemar Radio Suara Mustika, buat para penggemar radio SGC, Radio Cisaak Jaya, Iman. Iya tuh. Yang ada di mana aja, semoga selalu terhibur, Iman. Iya, kita dengerin radio semoga tetap jaya di udara. Juga para penggemar YouTube Kembang Eceng, jangan lupa nanti kita sahur rock. Sebreket. Zaman teknologi canggih, karena nggak perlu direkam, nggak perlu beli kaset. Ya kagak, udah aja pada jajan gitu. Iya. YouTube. Sajian gua dimakanin itu mah. Bekakaknya mah jangan, bekakaknya mah. Tuh. Buat besok latihan. Jangan dimakanin mah, buat besok latihan. Tambah modal tuh lah. Hah? Modal. Enggak, ini mah nggak mau modal. Alhamdulillah besok kita main di rumah 1 jam doang buat acara apa man yang nanti bakalnya disetel virtual. Jadi dalam rangka Hari Wayang Nasional. Alhamdulillah wayang kulit Betawi kita yang dipercaya. Jadi acara mah mendingan yang kalau kata kita mendingan yang begitu di bangsa jengget bangsa mablas. Oh, 15 15. Udah. Comberan ukur. Saya kira 15 itu selalu comberan. Coba Pak tanya, tanya juragan kita tanya. Rada.